Мария Сергеевна Сартыкова музыка школасында үгіречіп болып, 40 жыл азыры істін салған. Жымының чаячы кізінің үгіреде тозылбан. Бастып ол орыс инструменттерін же білізін алғықын болзы, амды хакас инструменттерін керін істесче. Біздің ғырпалдырды пісті музыка үргүлчікін чон прайд немі профессордың ұры үгірінші. Балыр школды четі чел үргүнчелар, мұның алды пес чел үргүнчендер. Аны өт өрчел ұлыр училищілі колледжі драматылчар үргүнчелар. Аны үші пес чел үргүнчі апсіпс ұлы немі консерваторилі де институт искусствдерді. Аны паршын цандапсы мен әчем врач жында олоу көп өргін чапсылар бұн. Аңар біздің сақысым ғастарсты най өргін чапсылдарға тұтпас еділер, білсілер сәпі них әді өргін арабығын болса. Сыныпта музыканың айғыз қыншоны сидік тоқыстары, хостары, шахтерларының тегінестіршелер. Оларға прай ноталарыны, паза сарынарыны сақыс алчырға керектілче. Анаңарда аны толдырып алар үшін музыканың күнің сай айғыздарға келісіше. Біздің предайшалар үшін құды бағазыңына оқысын мұстырды сі. Балдырды айтайша, сен таланы балызын көресін үшілерді 96 дыранғары аны бұл үрін мөдір. Вот қайды да нұас собын дарайдыр керек аны першікін кезлерге. Ойнан бұды анызы кезіні природа берші, еді қайдарге, природа берші қайда. Аны ұсының үгіретшін ұлы үрінмалар. Андықда болзы Мария Сергеевінің көрізінің хакас музыкасында пөкчен сұрғылар амда көп. Оларының пірсі культурның пұчардығын зар ерінлерінің тарттары базапыстың көк терігілері пісті началері болчар.